o whapea foi o na tātou, whaatase rungo penga ta whailangi, e ula mai na le o wawa ai atu, ia mato le tino i ate o tō o whaatasi mai. Ia ai whaptai le atua, la wona lava, le iai o le manuia o le atua whapea o na whaatasi atu ma o tō, ia o tō, tanga ai mai po e whaatasi po i ma o le ngati whailangi ni me piafi, whaataro whaatuai la, i le suafa manmaro Yesu Keriso. Le alaba le suafa o tatou whero ai ai, o tatou masari ai, o tatou manuia ai, o tatou papea o na tatou iai uma o se mea o tatou tu ai na tatou lona le lei ala i na upu. Ia le suafa alaba lea o tatou whaatasi ai na tatou mafuta ai, ia le alii, le sesi suafa, le langi, o le lalunangi, o whea lava. Wana o le suafa whapere o Yesu Keriso, whataro whatuai se wonga se whatasi mai maa o ni iapiaki. Ia vi ia le atua le ni iapiaki. Wamanuia le atua ia te uto o whatasi mai, ia le apiaki o le arise and shine. O le arise and shine to light. Ia ma whasusuru le manuia o Keriso, whasusuru le mana o Keriso. O luna minga o whea lava se mea o iai. Tau na ye se ne te whai a e bi i ai le atua. Tau se wo, tau atu i se tasi o pia maua, se mawhana mai a te oe. Le manuia leo le suafa o Yesu Keriso. Tulai i ia ma whamanuia atu i se tasi. Mai o whoro whatu i ai elelei le li. Praise God. Ia o le rise and shine le nei, atu tamonei i le alofa tu noa o la fou, i vai te le fou, praise the Lord. Ia le tua, ia o le auna po i o le omu. Tara no atu, hana, sevia, walesi, praise God. Ia, whamanuia le atua ia te oe rene ia piapi, whamanuia po i le atua i, so se tasi lava, o iai runga o pe mati whailangi rene ia piapi, o ia whaafonga mai. Ia vikia le tua praise God. Le ase upo le atatu. Tala no ai le nei ia pala tele le nganga o le tua praise God. Ia tantomu fo le nei apiapi. Ia o iei whamanianga le tua. So se mea lava. So se mea. Vikia Yesu. A o le whapea o na mawatu se upu whamalosi le nei apiapi mo tatu. Praise the Lord. Ile apiongo pa ia le atua lea e pai maiai, ia le whianganu fōi a mātaio, lona mata ukwe fitu. Ia lona fōi ukwe iwa ia praise the Lord. Hallelujah. Hao sawa i lunga le fōi ukwe na fitu ka mai, praise God. Ia o le atu, tu atu masa i atu. Le fitu la le nasa wa i lava o le vanu. Ia na whama iai, ia o tō, o le atu o na whoina mai ai lea ia te o tō, ia o tō tā iri atu, o na o tō maua ai lea, ia o tō tuturi atu o na tō ina mai ai lea ia te o tō. Me le balu, a wā aise o le atu e maua ia, o le sa i whoi e loa e ia, tō ina whoi i le tuturi atu. Ia a te mai whoi koe iwa, o ai foi se tangata o tope a o le mai lona ta li se alto. Na te avana ia te ria se maa. Mai se fulu a ole mai foi se ita. Na te avana ia te ria se nata. Toi mai se fulu tasi. O le nei o to le anga. A pai wai wai o to na vato me le lei maa o to whana. E le si di era na foi na mai lo o to tama o le langa. O mea de lei ie o le atuai i a te ia. E kuru lua, o mea o whaitou te loto i ai. Ia pai a tamata i a te utou. Ia whaapea lava o na outou whaia i a te lato. A wā o le tu la whono lea mai au profeta, praise the Lord. Pai mai whai o pe iwa i le se kuru matasi. O ai fwoi se tangata o outou pe a o le mailo na tali i se aloto. Na te avana ia te ise maa. Aole mai foi seita. Na te avana ia te ise mata. O le nei, o outou e le anga.
Apai wai loa o tō on a patu o me lei ma o tō whana. E le sili ea na ko ina mai e loa o tō ta ma o le langi. O mea le lei i e o le atu wai i a te ia. Praise the Lord. I ia le atu a nei a fiafi. Nei koi uko tō whamanatu i a te tatu. Lea lofa o le atua, lea lofa o Yesu Keriso i a tatu. Praise God. Le lofa leo le atua pa mei o ana nafi o le aso ata e au e o al whababau. Le lofa e le fatua o ia o le atua. A ea, le lofa pai pea o le atua i a te tātou. E tiri ngāna tātou le whaama o ni luma o tātou atu aia, tū mau a le lofa o le atua. Le tātou te sapi ai le lofa tū noa leo le atua o tātou wola ai. Ai au al tane mai le lofa tū noa lea. Le ala leo tu i peo le upua le atua. Whamanatu i a te uto i a te tātou. Ma i tātou mai tātou uma. Ina i a tātou tū mau i le alofa ma le angari lei leo le atua. Praise God. Pea na whamatara mai la le fwai upu lea se fuma te eiva. Wai fo se tangata o tō pe au e mai o nāta li se alitu. O leo whamanatu mai na whaatala noa mai whawhaingofie. O oe ma au mai tātou umai whai tātou whanau. Ae, e pele tele i a te tātou o tātou whanau. O le ane o le mai ai tātou whanau, e le ma whai ama tātou le whaia. Ae, au ni te longa o makuwa le nonga lava. A o tātou roto, tātou te mana na o whaine mea o mana o iei o tātou watari. Ai mai se lava i mea tauna ai, a tangi mai fi ai whanau. Ea, na whamai le ia tuskwa ia. Wai fustanga to o tō pe au le mai o nā tali i se alatu. Na te abane ea i a te i se ma. I whai awe se ma ai e no watani. Pe a tangi ma se me fi ai ma, fi ai ai. A whai mai no watani e fi ai i se fuamo. E te awe ma i ai. Se ma are whai ma i le te apiong pa i a le atua. Pe a tanga e fika i lo alofa o e alofa i lo walo ko la whana. Ai pana o mai se mea, especially mea tau mea ai. A wata tu te lo o taku whanau. I fia a ai mea tiro o iai maka. Praise God. Aia. A tangi mai na se fia ai po se askulini. Po se Fuamoa. Po se McDonald. Ea. O le hana me te abaku i ai. Te abaku e i ai ni mea wharetu. E te watu e se mea le mānia. E te tau ma whai i lawa e supe se mea le le. E wha malia e le mana o leo le walu aia. Praise God. A whai whawale e lawa se le ni a tau matari mea e mana o i ta metiti. E tau ma whai i lawa tato. E sui i se mea e ni na tau mofie. A o se mea e apitu sili. Ona mana i a lata i le mana o ma i le atari. Ae. Na whai mai e fwai upule e iwa. A tangi mai la pe mga o mai no kari i po oi lava o whanau se mea i aki oi. E ke abatu e se maa. E te abatu e se mea le manu. E te tari atu i ni mea e le tusa i mare whinangaro le atua. Mare mana unga o watari. Praise the Lord. Mai aole mai fuseika. Na te amane ea i ate i se mata. A fia se ia. Ulana le fai. I tau ma fai a o ta ma. Peke le whanuta e le ni ai lo kusa esa. I te alo whaatau mese. I te alo whaatau se tau ia. Whaamania le mana ongo le whanau a e. I ia le ali. Praise God. O le alofa o tātou mātua. I wha pele i a tātou whanau. Ai e iei le tai i tātou te a. Tāmu lima i a tātou whanau. Pe a whai le ustai i a tātou. Pe a whai le whaia mea tātou te mana na oai. Ae. Praise God. Pei ona oa o mai ai o le ne fwai upu. Oai fwai se tangata o upu pe a ole mai o nata li i se awitu. Na te abane ea i a te ise mea. I te maa. E mawhai. A mga ama se mea ai e ke avea ea. E whetau ni lea maa ona ai. I le mawhai na ai lea mea. E mangu mai leo se lea so ai se manapa. Ae. Praise God. Anai tala noa mai e lea whionka i a lea tua. A whi e pele ia o leo whana. Kia na kui se mea papena. Praise God.
Apa fo ia mana masih e ke apa ko ese ngat ngat ko me fa ngat o hu ka ko o le ayo tanga ta ngat mai le ai masih si tutongo sa mo ne ele ai masih si ka ia pe fa la sa ina le me ngat ia le tua mai fo le man fo pesutas o le nei o to le ama fai wai o to ona bato me le ma o to fa ele si e ona po ina mai lo o to tama o le lan o me le o le atu wai ia tia praise the Lord va forma mai fai wai o to ona bato me le ma o to fa na praise God mai o le nei o to le anga te ta to me fa mai le fu pa ia le fai wai o to ona bato me le ma o to fa na ele si e ona fo ina mai lo o tama o le lan ko me le o le atu e ke no o fai mai fai o tato lo na batu me le mata to fa na o le ta mi si mai mama na ma le ele si e ala lo tato watu fa tu sa mai le anga le malo lo fai da fa na ile lo fa muti vale le o le atu ia te tato fai mai ele anga tato fai wai loi o to na bato me le ma to fa ele si e ona fo ina mai lo o to tama o le lan o me le e o le atu wai ia te ia o lona winga o lo fa tari no tato o tua ia te tato o lo fia mana o lo tato tama e te pala au atu ia te ia ma e o le atu ia te ia fai e te arese me ma lo watari e fa madiene mana e siri la lo tato o tua ai se o lo tato o tua o le milionea o le soso manuia o le soso si tu ai nga manuia o lo tato o tua o le mea tatau na tato fai tato tala noa i lo tato o tua o ia o se atua e alofa muti vale le anga le deima le alofa ia tato o ia o se atua e whamanu e ina o tato mana ale ane le tu le anga o tato te le tala noa ia tama tau ia i tato mana oma wa mea o tato mana na oa o lo fatari le atua a wai le tari lo tato tama ia tato papa ia nga lo mufu ia praise the Lord mai o le anga i o tato apa o tato lo na batu me le ma tato pana ele si e ona fo ina mai lo o tama o le lan o mea le ie o le atu wai ia te ia o lo le tatalo o lo le tala noa o lo le tau atu ia tama o le mea siri ona e na i lo goto ai si tamo mai o ia e fa manu ia e au mai e fa madia mai e tato manao lea tato te mana na o ai praise the Lord fa mai o lo tato o tua le tua tari manao ama sani le tua yo tato leo fa sama mai ya o ia tato praise the Lord ai fai se longa tato te mana na o le tato te mana na o ai o tato o le ia tama ele ma sani o ia lo leo ma lo leo o le ate fai e un mai pa tu o tama ia tato na te le festa dia so tato mana on ase a de ma sani e tane ana le ma sani tama yo tato ke le fia tatalo le tua e te le fia fa la talata le tua fa pe on fa mai yo ia ko po fa no foi mai pa fa la talata le tua na fa la talata mai le o ia a o ia fa la talata mai pa fa ke le ka pa ia e te le tatalo ia e te le pese ia e te le vivi ia no tua praise the Lord apa e te lo fai la fa na ma e lo fai ne na o ia fa na ele siri e no tato tua o tato o la fa na pe a fai tato te tala no atu ia te ia ma tato tami atu ia te ia i mea o lo tato mana na o ia i tato gutu praise the Lord e si la pia le atua oe pe a fai e te fa atua tua ia te ia e fai alo na pina ngalu e fai foi le tatalo ma wai sui le taimi ma le taimi e fai foi au anapongi te fa la atua ia te ia ngali tali mai le atua ia te tato e siri le alofo le atua ia tato
I lolo tātou warofa i tātou whānau. O wafui, i tātou te fua i tātou whānau, pe ai e teine whaale tonu wai. A tamā, e fua tātou o tamā. E asi mai fu tamā i a tātou. Aia, ina ua tātou le whaia le whina ngalo o tamā. O loo mana o ai a te tātou. A o tātou tamā, o ia o se tamā e sili o nā rofa. E nā te tau ia o tātou mana o ma whaamani o tātou mana. Aia, praise the Lord. I ia le atua. A tātou mawhapau atu ia Solomona ngana tālo le atua. Ina ia au mai na tāla ia te ia. I whai ai unga i whamasino ai o na nuu. I whawhine fo ia na o atu mā la pepe. O le pepe o la ma le pepe wauti. Aia. Na ole e Solomona kua kere ni nuu. Le ma whai fo inga ia au mai na tāla se whai ia na whai unga. E tasine mena ole ato i Solomona ala mena tuku. Au mai e le atua mea ke lo menga le i ole ato i Solomona. Wa au mai e imata mau a inga. Au mai le poto. So se mea wa au mai e le atua wha tumu wai ma wha manuia ai. Ma wha tele ai. Ia mea le lei a Solomona. Fe mai, e le aise si tupu il mua ma muri a Solomona. Ai se a. O le alofa o le atua. Ae. O le atu le metas. Ae a. Ma kuasa saa mai tele o mea wha manuianga e le atua. Ae. Praise the Lord. Ia le ali'i. E ana na le tari mai tamā i atu tātou. O lo tātou le ole. Ki ngana e loa atu manuia i le stamata. Ma e loa inga mele leila e whai e le stamata. Ki le ma whai kango e whai. A se a, e whanau nunga o tātou roto. E te lepi mana oi, e whanau lalo i nunga o le atua. Ha e. O lo tātou o tuana te sila pia o tātou roto. O a mea ngai whaani lilo i tātou o tātou pina ngalo ma o tātou roto. E a. O le bala malama i o tātou watua. E si sila le tātou watua i o tātou watua. A o tātou te tiro i le tino. A e. Na o le tino tātou te lua. Ai, o le atua e si sila i o tātou watua. Praise the Lord. Le anga tātou le ule i a tamā. Ta watu e lea me te mana oai. Ta watu e lea me e te iloa i tatanga e ule i leto. O mea whenga tātangata. Ngā fwea le ole akua i le atua. E le ai ama se me pengatā i le atua. Ai whai mwhia mea uma. Pea e whaalata ma tala noa atu i le atua. Ngā whai mai ero mea tōtolu lona kua i kua tolu. Vala au mai. O na o whai loa le i atu. O mea te tele o mea ma. O mea mātamu o whia. O mea te le i loa. A e. Mea o ke le i loa inga ma mea o te tele mamatau tia. O mea nai wha i loa i le atua i tangata. E wala au whalata lata atu i ate ia. Praise the Lord. Pe mai e le anga i tātou. O le nei, o outou e le anga. A whai mai loa e outou ona a watu o mea le nei. Ma ha outou whana. E le si ea. A whai mai loa e outou ona a watu o mea le nei. Ma ha outou whana. Praise the Lord. Le siri e ora fo ina mai ero o tutama o le langa. O mea le e o le atu wai i ate ia. O lona minga o loa lofa i la whanau. E siri ai le alofa o lo tātou atua. Pe a whai ea, tātou ke whaalata i ate ia. Pe a whai ea, e whai o ia ma o tātou hulu vanga. Fai foi o ia ma o tātou lapitanga, fai o ia ma o tātou sulfanga, fai o ia ma o tātou, ma mea tātou te sulu iai. I whaafita uli ma so se mea i tātou te mana na awai, tātou wole i ate ia. Wanenga le lea mai tātou o le iai o mana o whapitoa o iai o mea te tele te pia mana awai. Aia, ke ngofo a. Ai kei loa ui. Ai whalata i le atua ma e ole i ate ia. E ke le mativa i se metas. Ma whai alona whina ngao. A ea. Au auna i ate ia i lo marosi atoa ma lo roto atoa. A ea. Praise the Lord. O ngā rea. Says. Selo ale me ke ole atua i atama. I le papeke ma ia kusota ma ka pekamo mai la ia i lea. Mena ngā wheme ia i atea au ngau.
Awala ese le alofa o le tua. Awala ese lo na alofa ia te tātou. Te ole atu. Au mai ia lea. Ia na awala ese tele awala le tua. Whaamanuia ia te tātou. Ma ia tātou mōwhoi. Wā mea tātou te iloa. Te tātou ona tātou. Alolofa atu ai fo istanga. Whapena whakona alofa mai atu. O mea ap ese. Atu ilo mi matau. Au mai lo i maana wadi. So se me te fua ia. Toi fua i mata. Praise the Lord. Nai whai mai iai. I whai upo spulunga lua. O mea o whai tau te loto iai. Ia whai ai tangata ia te oto. Wane tātou te mana na oi. I whai mai tangata ia tātou. Apa tātou te mana na oi. Ia lorofa me tangata ia tātou. La me kauka oka. Ia tātou walorofa atu fua. A whai tātou te mana na oi. Whai mai tangata me le ia tātou. Wa pēa mai ka makami me le. Pēa whai tātou te ame le. Anga tātou le. A lorofa atu tangata. O le sawa tangata e pia mana a se pito soane. O le ati tau na pito soane. Ula ia ine i o brima. A te le pito soane. O le mea te whaia. I whai po i tangata i tātou. E alufa atu, e alufa mai. E pito soane atu, e pito soane mai. E tangi atu. I se mea. E whape nā whina fōa e mai. Pea kaina e avatu iai. Praise the Lord. Pemai Yesu. Sa ule whale pui. Tu tele i asi ia tia. Sa ule whale maa. Tu tele i asi ia. Sa fia ai, sa fia ini. Tu tele i whawhanga ma whaini ia tia. I ia lea li. O ngānu e ngā lei. I pei o mea e pi ele manatu ma mawha ia tāmata. O mea nā. I whina ngalo lea tua. Tātou te whaia. O na whai mō fie lea o na tātou maua. Te a tātou wole atu ko i ati ia. Praise the Lord. E fia mawalunga au auna. A tātou fia mawalunga. Taku au auna. O le ala i le pule o le tautua. Praise the Lord. Au auna i le atua. Au auna ma le wha maoni. O ame a uma tono ngā dua ngā le atua. O oe o le au auna. E ke ave mea umai sila pia le atua. O au au nanga whai. E pape ngana whamanuia mai e atua ia te tātou. Praise the Lord. Ai leo lo manao. E te manao fia maua mai lea i te iroe mangi ai ko. Ai e te le iroa au. O loko ia le atua i lea umalaba tātou te ia. Pele lei pele anga tātou mea whai. E sila pia umai le atua. E le tau i mai la le atua. Lo tātou whai me le anga. I se whai me le lei, no. O le mea ke mugu e te toi sen. O le mea e le lei na e abatu. E ke koe risi ringa ale mea e le lei. Praise the Lord. I ia le ahi. Nai whai mai e. O mea mo whai te roto ia whai a tangata ia te utou. Ia whaapea lava ona outou whai a ia te ilato. I oi. Tatou walo le whaatu o nā rolo whamai lea. Tatou whanga ia lato o fia ai. Ona whanga mai fo lea ia tatou. Whaaimu lato o fia inu. Ona whaaimu mai fo lea ia tatou. Fia maua se tupe se o sausu se tupe ia to. Abatu iai. O le a se mea oi lau atu. E ke kane ne le ai ala se pia le atu. Ala kele tupe lau atu. Praise the Lord. E ke fiula te asia kule e se me au mai tere e maua. E te ole fo ia tama. Ia e fio fua mai fo tama. O le alko i ngaka maka ia tatou. Ale whai mai i. O mea mo fōtou te mloto ia whaia tangata ia te utu. Ia whaapea lava ona utu whaia. Mua mwata kou au o ngātu. Mua mwata kou whaia tuale au o nganga lele. Ona tango le receive lea lele ngā a whai mai tangata ia te tātou. Praise the Lord. A wā ori tu la pono lea ma le au penfika i o le alofa. Au tauna ma le wha ma oni. Praise God. Ia le mana o ia ma le mai tangata. Mana o e te fia ai. I le maua le sikamata. Ia e whaia pole me e kauni mai ai ma mai nā mea o ai sungu mai le fia ai. O ai sungu mai le fia moe. O ai sungu mai le fia nofo i lo whare. O ai sungu mai mea te ia te oi.
tali ile alofa male alofa muti bale ona faasanga mai idea ya ti oyo manguia na o mea te abatu e te toi tau buia mai ya ti oyo. Praise the Lord. Hallelujah. Ai mana o yang lei mata ya to ya fa ya la o le ai mana o te asiatu tali mai ia o fo ya asima ya o singa suka singa ami ya praise the Lord. Be ata to mana na o tali mai ne ta te mana na o ye isi o ta to musu e ka ko fa ya fo i se ta se sa ya ta to awata te mana tu fata ba awata te baba ai mawala ia tatou whaia pina ngalo le atu o le alofa la e le anga i tatou o tatou le o le atu i atama a whai o tatou lo le abatu mele nei ma tatou whana e le siri e alama a mai mele le le atu pe a tatou o le atu i ate ia e te o le atu i le te mana o ai e au mai e tamaiana au wala e o mai e wha manu yanga nai te mana o ia te ori. I ia lea ni. E le pepelo whio pa ia lea tua. E le pepelo e wha ama oni. E le pepelo fo ilo tātou o tua le tātou te au kong e o ia o se atua e alofa. O ia o se atua e wha ama oni. E mua e muli e o ngā te tonu lo tātou o tua. I mea tātou te ia. Praise the Lord. Ole ile atua. Ona ia au mai a leo me le rei matatou. Pe awhai fu i te anu le rei aki nisi tangata mai lima fōa ai ia. I le tatuali maina. I le na te ia foi. Pe ke le papea le tau ia i tau. I tau e le atua au ngā ruenga le rei uma. Praise God. Ma ia tātou loa. Olo tātou atua. Olo o ia te tātou. Tātou te tala noa ia whia maka ia le atua. Tātou te tala noa i le lei o le atua. I le alofa o le atua. E mui mai fo i la au upolo o lafu ako mai tala noa atua. I mi bab ai mai tangata i tātou. Lea ngau tātou. O tusi pai tau a le lalolanga. O tātou fo i. O lo banga ia i tātou. E le whako te kutonga i tō tepi. Kilo mai a tātou. Oi vale mata ina le a mai ni ma kapala mai ku le tu ai vai nga mioma fa mai tu si paita ku matala ya ti na pai a ba fu le fa ya asi ni ni ma praise the Lord mama ase vai nga dio o tu si paita ta tu wale la la praise the Lord ele anga ta tu le ole ile tu tātou ole i le tua, kona whaangandia mai leo le tua, mai ia au mai a me siri manu ia mani mata mufie, mane mana mai mo i tātou, i ia le atua i mea pia, kai mai le upu lea le atua. Wai fo i se tangata o tō pe a ole mai o nāta li i se alutu, la te avane ea i a te i se maa, Pe o whatu se tu sa mai ei, le alofa o le atua i e tātou pei ona e alofa i lo wātari. A o le alofa la o le atua i le whatu se tu sa ria i so tātou alofa, a wale anga o le atua la vaia, e siri ese a ia le whatu se tu sa ina i a te tātou, a wale alofa le o le atua, na ia au mai eno na ano i Yesu Keristo, e maniu ona o a tātou wangasana, praise the Lord. Le alofa le o Yesu ke o le atua. Na ia amai nuna alo pele to tasi. Na ia maliu marfa alaba au numar sakau. Ona o le taututongi ina. Ona o le abeseina. Wanga sala mafia pia maritele a tātou. O tātou tamata o le lalula. Ai alofa mai ale atua i tātou. O tātou mawale le lenga lea marfa mangaroina o tātou. Ona o Yesu ke viso le alo o le atua. O ina tātou te loa i le alofa muti pale o le atua i lana tangata na whai. O le au mai o na aro lea, e maliu ma whaalaba au runga sākalo, ina ia whaamama ai tātou, praise the Lord. Ia tātou talia, le ukua le atua, ia tātou roa na whaamawala lala, ia tātou talia le alofa lea o le atua, manona aro lea o Yesu Keristo,
Waia au mai, e maliu mo ata tu masala. Oleh asusah ni le lau pama pa manatu wai. Kai nga malanga Yesu ke wiso ma watu wai dapat se ia ona maliu. Praise the Lord. Fola tangata lau pama ulaba wa me mo fola ile yang. Aya. Ai malanga ai Yesu. Aya. Wea na fa ia nga gema o la to fo ia na alanga ya Yesu. Ia pasato loina, aya. But my fo ia, why is tala mai? Asama ia. Tala mai para, ele fa mai tala Yesu. Aya, e mana na o tala tangata, ele tu sama Yesu ke biso o tangata yang asal. Ako tu Yesu ke biso le mana na o tala mai. Aya, praise the Lord. Le tangata moni masao, le tangata ya lofa, le tangata fa oni le lofa. Aya. Ele fia mangaka maka au mai pe tala mai pasolo ai ameka ka pe ya ka pule yang salah malidea fa mai tala mai para pa atu Yesu Kristo ai tato sawi ya po e pa manatu le maliu malito tu mai le tato wali Yesu Kristo to yo na sili malitawo mana yang malidea ole atu na ia au mai Yesu ile vai tau ni ole atatu tau o tu po ia I ko nga ke biso taku ole atatu fa manatu na fo ele to mali ke biso a o tatu fa manatu pe e to ndiona le ko fa manu yama o tatu manu ia o tatu lo ai ona sawa tu le ona fa baba o wa tatu wai ole atatu le sawa tu ai praise the Lord ona o tatu le fieta li ona mali le tatu le fieta li ole toto le o Yesu ke biso le vai le toto na tafe mai dona tu sawa I male vai ona o fa manga ruina o tatu le toto fa mai na I tatu wangsa ma fa manga ai o tatu tamata tai na ai o tatu lutu ona sawa I leo ya ngapa ia o fa tu sai na o le vai ia praise the Lord le lo fa le o le tua ia ti tatu le fa mai ai ia pe ona tatu wala lo fa tatu fa no ele sili e ala le alofa le atua le ia tato pe atato wole ia tele ole na alofa ke le mapai ona fa mtata ina ni upu le alofa na o la vale tu mamau ai ka na to tu man malo ke bisolea ole o alofa mai pe ia tato o ia alofa pe ia tato praise the Lord ia le tua ia ma tele tato le ole ia tama Aya, ole ia leo tato manana awan. Ulo tato ole leo fatu no le tu. Ulo fifa fonga fa le tu ele se ku fonga na ole. Ma o tato leo. O tato lo oia. Oia e mafaya mia uma. Ele se me fa ngata ya teia. Lo tato o tu ale. Ai pau le na me lo fina o ele tu. Tato tala no ati. Tala no ia teia. Pei ona tatu tala no matua mfana o tatu matu pana tana mo fo pena ya tama ya le tatalo pete no fo ya ona tatala no ye tama alo fa mai ke le fo ye mo fa la o uma mo bia la fo so an mai fia ba wo se me ale fa ye ile me ale bi ia le atua e fa fo le atua le leo yeah. Ita pena fo ia me a wala ma ye me ia te mana o ia. Ia le tua. Hallelujah. Praise the Lord. My wife is tangata o tope a o mai o na tali se abito. Na te abana ia te ia sema. A o le mai fu se ia. Na te abana ia te ia se ngata. O le nei o to le ana. A fai mai loa o tō ona watu me le nei ma o tō whana. E le sili ea ona ko ina mai lo o tō tamā o le lana. O mea le nei ie o le atu mai I ate ia. Vai vai aka kou ia no mangia mai le atu o tatu le o le ate ia. Le tatu me tatalo I ate ia. A o ia. O loko whaafonga fonga mai o ia. E whaape iso wala au atu I ate ia. I ke bala awaku se fia ai se fia ola se bea e amai ke ola ai whatever ai au ona tato bala au pe ia te ia lona na pa ia o le tato pe so an sili de ke pape ona faia me sili mo tato le ana pa ia
o le tātou fesoasoanisi mai e sura kia ailelani ona auna mai leo le amamaka ia alea pese le au mai le fesoasoani lea mo tātou o le vaitau e nei o le ola i le amamaka ia whaalatalata i le atua whaalatalata mai e o ia ia te tātou whamasani i le atua ae whamasani ia te ia e file waipe o la yoku lea whamasani le atua whamasani ia te ia tātou te file wai i ia lea ni au ta pena atua i poe mo le asu sā o kumana i nei o le laupama se ia o atu le asu maliu whainomaina o le maliu o le tatu o li o Yesu Keristo manona toi tu manu malu ia tātou maua se la pama pia male o tātou mana tua e le tātou o li o Yesu Keristo o le no foina lo na ola mo tātou ta ua tu po i le eseta na maliwa i o ia ona o tātou ia tātou pata ua lea asu ta ua praise the Lord se ia ona toi tu manu malu o tātou o li leo manu malu o tātou uma Awa ana le to tu le ko ye le fise man malo ai olona to tu mo kai man malo ya te tatu ye fa atu ya te ye lona mali malona to tu i ia Yesu praise the Lord di ia le tu le ia fia ole pone na le tu mo tatu hallelujah praise God Mama e mama o tu ai desa tau le ata o le tima ma le ma Mole na pama ai mai se ole ali o Yesu Keristo manona to tu man malu fa man wi ale tu ayate o e mai tatu umalava ile ne yafi ona Yesu